Wann ech wëll mäin Objet bei enger Agence an d'Vente ginn, muss ech dann eigentlech mat der Agence e Mandat ofschléissen? Ma all seriös Agence soll eigentlech nëmme mat engem schrëftleche Mandat schaffen. E mëndleche Mandat gëtt et och bei eis an der Gesetzgebung, mee do sinn ëmmer Problemer vun der Beweislaascht. De Virdeel vum Kontrakt ass einfach, jidderee weess, wat ofgemaach ass an et steet schwaarz op wäiss am Kontrakt, wat Sache ass. Dat heescht, wat ass d'Kommissioun, fir wéi vill soll verkaf ginn, ass et en Exklusivmandat, e Mandat simple, fir wéi vill soll den Objet an d'Annonce gesat ginn. Op wat muss ech dann bei engem Mandat besonnesch oppassen? Fir d'éischt muss ech sécher sinn, dass ech als Verkeefer och alleng e Mandat ënnerschreiwen dierf, soss kéint ech domat zur Rechenschaft gezu ginn. Dono soll den Objet natierlech kloer beschriwwe sinn an och den ugezitene Verkafspräis, awer och de Präis wéi den Objet soll annoncéiert sinn, soll am beschten dann dann dra stoen. Ganz wichteg ass et d'Durée vum Mandat festzeleeën, dat heescht an d'Konditioune wéi e verlängert gëtt. An et kann nämlech en à durée déterminée sinn oder och à durée indéterminée, à durée déterminée mat taciter Reconductioun oder net.